Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ял пурнӑҫне пӗлсе Росстат ертӳҫи Александр Суринов Чӑваш Енре ӑста ҫыравҫӑсем пуҫтарнине палӑртать. Шӑпчӑксем юрламаҫҫӗ, куккуксем авӑтмаҫҫӗ, Питрав шӑрӑх ҫанталӑк илсе килет теҫҫӗ. Алимент тӳлеменшӗн уголовлӑ ӗҫ парӑмҫӑсене явап тыттармалли йӗрке ҫирӗпленнӗ тата ҫирӗпленет. Ял хуҫалӑх ҫыравӗ графикпе килӗшӳллӗн иртет. Халӑха ун пӗлтерӗшӗ пирки ӑнлантарса параҫҫӗ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев Патшалӑх статистикин федераци службин ертӳҫине Александр Суринова пӗлтерчӗ. Паян районсенче пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Пухусем ирттернӗ май унта ҫырав пирки кашнинчех сӑмах хускатаҫҫӗ. Вӑл аграри политикине палӑртма пулӑшнине асӑнаҫҫӗ. Шӑпах ҫак хисепсем малалла хӑш тытӑма аталантармаллине, ҫитес ҫулсенче апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе лару-тӑру мӗнлерех пулассине уҫӑмлатӗ. Александр Суринов Чӑваш Республикинче ҫырава пысӑк шайра ирттернине каларӗ. Ял пурнӑҫне лайӑх пӗлекен ҫыравҫӑсене пуҫтарма пултарнӑ. Кӑҫалтан вӗсем мӗнпур информацие компьютер планшечӗсене кӗртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсене маларах тума май пур. Республика Пуҫлӑхӗпе Росстат ертӳҫи ҫавӑн пекех усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессине, ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Штраф пуҫтарасси мар, экономика ӗҫ-хӗлне лайӑхлатасси тӗп тӗллев пулмалла. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин контрольпе сӑнав органӗсен ӗҫне хакланӑ май яланах аса илтерет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ведомствӑсен хушшинчи комисси канашлӑвӗнче те ҫак шухӑш тӗп вырӑнта пулчӗ. Влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен бизнеса аталанма тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса пама тӑрӑшмалла, ҫирӗплетрӗ вӑл. Тӗрӗслекенсене те ӑнланма пулать, вӗсен ӗҫӗ ҫавнашкал теме пулать. Анчах тепӗр чухне йӗркеллӗ ӗҫлекен чӑрмавсем кӑларса тӑратаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта кӑна вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенчен тӗрӗслекенсем пин ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тӗрӗслевсем 17% сахалланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах явап тыттарнӑ ҫынсен шучӗ те, штраф санкцийӗсем те ӳснӗ. Роспотребнадзорпа МЧСран килекен ҫырусене хуравланӑсӑр пуҫне кулленхи ытти ӗҫ те сахал мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркеллӗ ӗҫлеме ура хуракан чӑрмавсенчен васкавлӑ хӑтӑлма хушрӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе ҫынсемпе, общественноҫпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине ыйтусене ҫавра сӗтелсем хушшинче сӳтсе явма сӗнчӗ. Парӑмри ҫынсене водитель прависӗр хӑварма ирӗк пур халӗ. Ку саккун ҫур ҫул каялла вӑя кӗнӗ. Ҫак тапхӑрта 2000 ҫурӑ водитель сахалланнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла алимент тӳлеменшӗн. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗхсем мӗнлерех пурнӑҫланни ҫинчен суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗнче каласа кӑтартрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енри приставсем парӑмлӑ водительсен тӗлӗшпе 2800 яхӑн йышӑну кӑларнӑ, ултӑ миллион тенкӗ ытла шыраса илнӗ. Чӑваш Республикин тӗп суд приставӗ Анатолий Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче парӑмҫӑсене уголовлӑ яваплӑх тыттарас йӗрке улшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн малтан алимент тӳлемен ҫынсене административлӑ явап тыттарӗҫ. Йышӑнӑва пурнӑҫламасан вара уголовлӑ ӗҫ пуҫарӗҫ. Унсӑр пуҫне брифингра налуксемпе е парӑмсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ приставсен управленийӗн сайтӗнче пӗлме май пулнине калаҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре ку ҫӑмӑллӑхпа 200 ҫын усӑ курнӑ. Ҫу уйӑхӗнчен вара электронлӑ майпа инспектор патне йышӑнӑва ҫырӑнма май пур. Вӗрентекен пулма пӗр вӑхӑтрах хисеплӗ те яваплӑ та. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм ялӗнче пурӑнакан Михайловсем ҫак сӑмахсене тивӗҫлипех йышӑнма пултараҫҫӗ. Пултаруллӑ та ӗҫчен вӗрентекенсем ҫӗр-ҫӗр ачана пӗлӳ парса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Чӑваш тата акӑлчан чӗлхине вӗрентнӗ Вячеслав Дмитриевичпа Маргарита Алексеевна Михайловсен ӗҫ стажӗ иккӗшӗн пӗрле 77 ҫулпа танлашать. Мӑшӑр Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра паллашнӑ та паянхи куна ҫитиччен пӗр самантлӑха та пӗр-пӗринчен уйрӑлман. 52 ҫул ӗнтӗ вӗсем пӗр ҫӑкӑра пайласа шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тарана ҫитиччен вӗсем пӗр-пӗрне пӗр сивӗ сӑмах та каламан, харкашман. Ҫавна май юратупа шанчӑклӑхшӑн ылтӑн орден-медале те тивӗҫнӗ. Ҫакӑ ҫемьере тӑватӑ ача ӳснӗ. Виҫӗ хӗртен пӗри – Алина. Ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйласа ҫемье династине малалла тӑсаканӗ. 11 ҫул вӑл шкулта пуҫламӑш класри ачасене вӗрентнӗ. Халӗ хӑй ӗҫӗпе ӗҫлет. Ывӑлӗ Дмитрий вара амӑшӗ ӗмӗтленнӗ ҫула суйланӑ. Учитель пулас ӗмӗт пӗрре йыснана курса ман питӗ хисепленипе учитель пулас килнӗ. Ку тӗрӗс. Иван Капитоновича хисеплесе, ӑна сӑн туса, патсан ҫав пулмасан. Ытларах пуль ҫавӑн. Питӗ артист пулас килетчӗ, артисткӑна каяс килетчӗ. Сирӗн каяс килнӗ, да? Вӑл каларӗ, эй, терӗ, лайӑхрах шухӑшла-ха, терӗ. Мӗн это, мӗн тума унта каясшӑн эс, терӗ. Кай учителе, терӗ. Вот. Сан ӗмӗтне тема пурнӑҫланӑ. Ага, ман ӗмӗте кайран ывӑл ҫав пурнӑҫларӗ. Вячеслав Дмитриевич институтра вӗрениччен чылай ҫул заводра та тӑрӑшнӑ. Салтака кайсан штабра писарьте ӗҫленӗ. Аслӑ пӗлӳ илме тӑрсан та рабочире тӑрӑшнӑ. Мана рабочиех пулас килчӗ. Но ҫав вӑхӑтрах ҫав салтакра взвод командирӗ пулнӑ май вӗсемпе ведь учитель пекех, вӗсемпе ҫавӑн пек ҫав вӗрентӳ вӗрентнӗ вӗсем те, вӗсемпе ӗҫленӗ. Тен, ҫав та кӑштах хавхалантарнӑ пуль. Ытти учительсем пирки те мана уйрӑмах килӗшнӗ хамӑн малтанхи учительсем. Вӑл та маттур. Вӑл, э? Тӗлӗнмелле маттур учительсем ӗҫлетчӗҫ пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класс таран. Малтанах мӑшӑр Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел шкулӗнче вӑй хунӑ. Ҫав вӑхӑта вӗсем чи телейлисем тесе аса илеҫҫӗ. Унтан вара Маргарита Алексеевна тӑван тӑрӑхне килме ӗмӗтленнӗ. Ҫапла Михайловсем Чӑваш Сурӑм ялне куҫса килнӗ. Вырӑнти шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ мӑшӑр вӑхӑта ахаль ирттермест. Маргарита Алексеевна хӑйӗн ачалӑхне аса илсе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ валли «Шӑпа» ятлӑ пьеса ҫырнӑ. Унта унӑн ывӑлӗ тӗп сӑнара калӑпланӑ та. Вячеслав Дмитриевич вара сӑвӑсем ҫырса чылай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн хайлавӗсене усӑ курса эстрада артисчӗсем юрӑ шӑрантараҫҫӗ. Асамлӑ вӑй ачалӑха парнелесен вӑхӑтлӑха ларасчӗ ман анне ҫумне, итлесчӗ ун ӑш сӑмахне, курасчӗ тус-юлташсене, вылясчӗ чун каничченех, юмах ярасчӗ килсен килленме, шкула каясчӗ вӗренме. Хӗлле ярӑнасчӗ йӗлтӗрпе, ҫунашкапа е конькипе, юр ирӗлсе ҫерем тухсан чупасчӗ атьсемпе ҫарран. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Ҫулла канмалли чи меллӗ те лайӑх вӑхӑт. Пӗрисем ӑна курортсенче, теприсем пахчара, виҫҫӗмӗшсем вара Шупашкарти парксенче ирттереҫҫӗ. Вӗсем халӗ илемленсе хӑтлӑланса пыраҫҫӗ. Лакрей вӑрманне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Пурте парка, хаваслӑ парк, санӑн ҫу кунӗсем паркра. Проектӑн ячӗсем тӗрлӗ пулин те пурте вӗсем Шупашкарта пурӑнакансене канма йыхӑраҫҫӗ. Лакрей вӑрманӗнче ҫемьепе канма меллӗ паян. Ҫӗнӗ аттракционсем, каруҫҫельсем. Унсӑр пуҫне тата утса ҫӳреме те меллӗ. Ҫӗнӗ асфальт, илемлӗ газонсемпе клумбӑсем. Ҫу кунӗсенче кашни канмалли кунра кунта уяв марафонӗсем ирттереҫҫӗ. Супӑнь хӑмписен уявӗ, ташӑпа йога ӑсталӑх класӗсем, пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗсем. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Пирӗн ӗҫтешсем ача-пӑча кӑларӑмӗсен авторӗсем кунта хӑвӑрт каламалли юмахсен фестивальне, актер ӑсталӑхӗн конкурсне тата журналистика енӗпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Сан ҫу кунӗсем паркра проект кураторӗ Алексей Корьев пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар хули туристсен карттинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма тивӗҫ. Пирӗн кунта канмалли вырӑнсем пайтах. Атӑл юхан шыв ҫывӑхра. Кану нумайлӑха асра юласса шанать проект авторӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Петӗрпе Павӑл апостолсене асӑнаҫҫӗ, халӑхра ӑна Питрав теҫҫӗ. Авалхи ӗненӳ тӑрӑх паянтан шӑпчӑксем юрлама куккуксем авӑтма пӑрахаҫҫӗ. Ӗлӗкрех Питрав кунне сумлӑ паллӑ тунӑ. Несӗлӗмӗрсенчен килекен йӑлана республикӑри хӑш-пӗр ялсенче халӗ те манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса уявлаҫҫӗ. Питрав кунӗ ҫуллахи шӑрӑхсем илсе килет тенӗ. Ҫак кунран пуҫласа ҫу вӑхӑтӗнчи чи шӑрӑх кунсем пуҫланнӑ. Питрав кунӗнче хӗвел выляса тухать-мӗн. Питрав кун авалхи чӑвашсем мунча хутнӑ. Ҫак уявра ахаль милӗксем пулман. Вӗсене 77 туратран хатӗрленӗ. Мунча хутиччен вӑрмана кайса милӗклӗх хуҫса килнӗ. Ҫак вӑхӑтра пӗтӗм ӳсен-тӑран ӳссе ҫитӗнсе вӑй илет тенӗ. Симӗс милӗк усал-тӗселе хӑвалать, чир-чӗре сирет. Питрав уй-хире хӳтӗлекен кун. Ҫак кун ҫав куна ҫур луна тупса хатӗрлесе хур тенӗ чӑвашсем. Мӗншӗн тесен хӗрӳ ӗҫҫи пуҫланнӑ. Малтан. Малтан утӑ ҫулаҫҫӗ, унтан тырӑ вырма вӑхӑт ҫитет. Халӑх утта тухиччен хӗл каҫарнӑ така пуснӑ. Пысӑк ӗҫ умӗн вӑй пухма тӑванӗсемпе пуҫтарӑнса така ӑшӗнчен пӗҫернӗ яшка ҫинӗ. Ҫак кун виҫӗ ҫӑлкуҫӗнчен Питрав шывӗпе ҫӑвӑнма каланӑ. Ҫакӑ ҫынна чунлӑх, кӑмӑл-туйӑмпа сӑпайлӑх кӗртме пулӑшать тенӗ. Каҫпа хӗрсемпе каччӑсем ҫерем ҫине тухса карталанса юрланӑ, чуччу ярӑннӑ. Ялти ватӑсем килтен киле ҫӳресе сӑра ӗҫсе уяв ирттернӗ. Питрав хыҫҫӑн ҫынсем кайӑксем сахалтарах юрланине асӑрханӑ, куккук авӑтнине сӑнанӑ. Куккук Питравччен пӗр эрне маларах авӑтма чарӑнсан хӗл кая юлса килет тенӗ. Чӑвашсем Питрав кунӗнче ҫут ҫанталӑк малашнехи кунсенче еплерех пулассине те сӑнанӑ. Уяв умӗнхи кун ҫумӑр ҫусан утӑ хуралса ларма пултарать. Кӗркунне пуҫланичченех йӗпе-сапаллӑ, нӳрӗклӗ ҫанталӑк пулать тенӗ. Ҫак кун типӗ ҫанталӑк пулсассӑн утӑ туса илме шанӑҫ пулнӑ. Хуратул ӑнса пуласса ӗмӗтленнӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Чипер юлӑр.